Hello guys, welcome back to our YouTube channel, Six String Vlog. Nanglitum aphan nangkachechak ateng pensi pini ke neli video kimi nanglitum aphan nangpaklang-ikpo. Lasi nanglitum nanglangdun-ik tha video chechak tik an. Pini ke nanglitum aphan neli rong si nangpaklangpon-ikpo, nelitum arong, arong amen lake Etpo Taro arong. Ladak nelitum arong ke penang atum ke rubber pensi methang ahem arit kachelang-i mate osomar kapacharli-i, lasi nanglitum aphan nangpaklangpon-ikpo koson pensi alanglitum kerengji aphan kachoklempon-ik ma. Lasi nanglangdun-ik tha dei ho. Lake nelitum arong atovar-iklo. Field lo, aningkanvang setame ladak tournament kebi dodo, inter church football tournament. Ening bethot setame doji. Lason lo jo, arni kangsam osomar atum hedi football pathipo lapen aning arong chipipo athema khela setame itum jo apran aphan akeme do apotsi arang atum khai ke lasonsi apor padam damlo osomar atum arni kangsam apor. Remingson, Remingson. Tok Remingson tur noi dei. Nang hadak do tok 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 tur noi dei. Dei. Thek thek lagi. Ban asonte papudak ko. Labang ke yellow. Tangte non nanglitum aphan nelitum arong angbong pen ke-e karche kethek nai abangphu aphan nangpachetong-ikpo. Lapu alangli henlo, alangli men lake Tenzing Taro. Lasi alangli pen le neli viewers atum aphan koson pensi lahai amir ke-e karche ma nangli neli viewers atum aphan than-ikji ma? Lalo, neta kecheng ke lapu la rong along pensi collect ponbomlo. Seta non aphi aphi an abangke la nursery atum along pensi, oh, lapu collect ponlo. Ante gubor kepi pensi lapu ke-e lo ma ik mate gubor pipe pin pensi ke-e lo? Lason lo, aphrang kecheng ke neta gubor pen inghan lapusi mix lo. Anke aphi abangke kecheng angko ke lason lo, seta non aphi abangke arve nangjang lote, anke lason champo thulut titi. Anke amir ta, bisi pi te hedi. Anke non aphi aphi abangke chini ponbomlo. Anke non abangke la inglong la bun kethu. Lahai hui pensi non abangke. Elo anke non abangke, anke amir ta achehera abang chet. Memu chet chet. Memu chet chet. Kereng abang, reng sap sup di. Lalo. Pine lason thengpi achet kepidun ke athengpi laso thengpi achet vek nangji pu lason do ma mate? Kali, labangke inglong la netum ke aphrang ke la Bilukhat kedam ahut. Lason langsun along lason koson lo. Bun kethu, lason arlong along la thengpi arvo keklo la kon an aningkan pen lason, laso apot hedi, laso apotsi netum ta nang collect si, kepangrum si kevan lo. Lapen si ke-e. Anke lapen elo anke thangthe, mir ta thuthe. To nanglitum theklongji tap setame dopik, alangli ke amethangsi lahai hui ta kacheselam lo, lahai tap pen lahai tap methangsi cement pen selam pen color setame alang vit pon thulo, langmepikpik lasi. Ko-an an ador ma, alangli ke jor ta jor jor, mir setame lapen tap setame lasi ador mukhai ilitum aphan nangpathan si na. Labang ko-an ador ne dili ho. Ini latum abang ke, ne non jorbom ke latum ke 350. Latum abang ke he? Oh, latum, oh, kalang. Color vet-et pen ajat seta latum ke plastic pen si kevet lo. Latum abang ke 350. 350. Ke laso size abang ke ho? Latum abang ke, latum abang ke 200. Oh. Ningke ho latum abang ke 120. Oh, oh. Lapen akekom laso ajat ma abang pine ke. Phokep, chokep, laso angbong do ma, lason phokep pen pharo isi angbong. Laso abang ke, laso abang an lo bon ho. Oh. Latum abang mate asapso komchet. Konan lo? Oh, latum abang ho. Oh, latum abang ke? Latum ke 80 rupees. 80. La-an avelo kekom ke. Nangli lahai kaselam pen ale chetheklong ma i? Oh. Ale do ason ma mate? Ale do mane, oh, ale do lo. Aphrang kecheng cheng abang ke, la-an e, mthe non abang ke. Penang an chini bomlo apot, mane son lo. Penang an jorlonglo. Oh. Te isi hini amir nangli kachini an neli viewers atum aphan than-ik tha. Oh. Mir amen. Okay, latum ke begonia pu atum lo ho. Begonia ta do. Latum aphan anta begonia pusi kipulo ho. Oh. Latum. Ke laso amir abang ke amen koson ni ho la? Oh, latum ke jet jet. Ini di. Kopi ha? Jet jet. Jet jet. Apu ave di latum ke ho? Apu ave. Arvo chotlo. Oh, oh. Lapu ke orchid, orchid amir sitame alang along do, lasi isi hini paklang tha. Paklang si na. Jo, lake lang-ik tha, don atum jo, orchid pine apotsi alang lasonsi selamlo, thengpi arong alongsi ako kepajirdun thu. Tap alongsi labangso thengpi arong abeng elo, ladaksi amir sitame edun thulo, alon dopik, langmepik. Puan ke alang orchid amir si ke-elo ho. Labang le belek amir lo, orchid sitame belek ajat abang lo ho. La do-an amir angbong pen ining idok nai amir ke lahenlo ho. Apu langmepik. Habit amir ta nangnak sitame la kaprek amen dobom ho. Alangli pen le ilitum aphan pathanlo nang. Koson le-ik laso amen ke ho? Laso amen ke hydrangea pu. Anke apu adin dopik lake. Oh. Ko-an lo 2 months, 3 months lason do. Lasonsi dover ko hedi lake, lasonsi non ke dover ko. Ko-an lo paputang ho ante? Lake non abang ke penang kajir dinglo sitame. Pine abang ne ta hisap si. Oh, oh. Seta lahai abang ke aban lo apot chipon bomlo. Chipon bomlo di. Langmesen. Ta pu mali ke krihak ke kali he, latum ke. Lake pine ma ho, konat pen tong evan lo ne? Labang ke lahai along ta jorje sitame nursery atum along pensi net pen kelangsi mane lason amir nangvan thekji ma. Sitame alangtum abang nangchaklo, anke duita, ekta ke red, ekta ke blue pusi kipu. Sitame anke duita ta son cheplang det lo. Oh. Color abang lasi lang rong di. Lang rong lo. Alanglitum ke hem isi sitame kam keklem chepaduk pikpik. Aning kehang nai abang ke ke-e karche lo. Mir det le latum ke-e karche kali, bonsitame han heihui di-ik. Han heihui sitame ke-e dopik, non abang nanglitum aphan nangpaklang pon thekthedetpo, adon kaprek pinak nelitum non amat damtong un-e, asap helo chet amatsi damdedetpo mo, dihu kaprek ba aphong kaprek nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lapen alangli bong ke son ho, meteka bag, nanglitum tame chini tahai, non neli nangpaklang thekthedetlo. Seta meteka bag ta alangli selam ponpon lapen lasonsi kaprek kaprek ahormu alanglitum kaselam pon dopik. Alanglitum thekpikpik lapen keklem chepaduk pikpik. Alanglitum kachepaduk ajoine si lapu-an amir sitame alang e pon longlo. Amethang mo pen neli kachingki bom ahut nangchethandunlo. Alangli lapu mir aphan, laso mir aphan chelanglo pulote, mane koson pensi ne la-an amir ke-e unlo pu alangli sitame chemanghu hak titi pu. Lasi don atum nanglitum aphan sitame isi kachiningri kangtung. Ilitum keklem chepaduk kruplo pulote ilitum athe sitame cholongji. Alanglitum la tap kejor pen lapen mir ke-e pen penang an tangka mate ahem asomar aphan kachelang-i lapuson alanglitum chelang-i pon longlo. Lasi ilitum kadokave sitame ning chibi pon sinang. Ilitum keklem ajat ahormu sitame ining hang dolo pulote ilitum keklem chepaduk krup pen klem nangpo, lalote ilitum athe sitame cholongpo. Non ke ilitum akhei setame kethek kere mate methang pen kacharjap atum dopiklo, lasi ilitum methang akhei aphan kacherapdun mate kepaphrangdunji aphan ilitum un-an pen local business atum aphan setame ilitum cherapdun lonang. O mane neli viewers atum angbong jongsi tap kenamji mate lahaihui amir kenamji nangli ning hangdo pulote nelitum aphan nang contact ik ta chok, neli channel aphan. Lalote alangli along pen ador kijum pen setame ilitum longponpo, alangli chingnime apotsi nangpakomji. Ning biri ador sopik na puke. Unchit si alangli ilitum aphan nangjorpo. Non ke neli hem nangchele-etlo, don atum, rong malom kejui pen kelak thu-an lo neli sitame apor sitame do-olo jo, baji throksi chok kaikai lo. Lasi nanglitum jongsi neli video kelang pen nangli ning ingsam pulote like lapen comment abang tengne-ikri, lapen subscribe kelang atum sitame neli channel aphan nangke-support dun nangthek, nang subscribe pidun-ik tha. La-ansi pini vlogs ke kangton-iklo, puthot kaprek a-vlogs along le ilitum chetong thunang, kardom.